Dyma fideo eich cefnogi ac ysgrifennu neu adolygu'ch datganiad o ddiben gan ddefnyddio canllawiau Coram PACEY Cymru ac Arolygiaeth Gofal Cymru. Dogfen gyfreithiol yw'ch datganiad o ddiben, a mae Arolygiaeth Gofal Cymru ei angen fel rhan o broses cofrestru. Dyma hefyd y sut y byddwch yn rhannu gwybodaeth allweddol a darpar rhieni. Cewch eich choli ynghylch y ddogfen hon yn ystod yr ymweliad a'ch cartref, a disgwylir i chi wybod y wybodaeth a ddarparwyd gennych yn eich datganiad o ddiben. Fel gwarchodol plant, bydd angen eich bod yn gweithio'n unol ar rheoliadau gwarchod plant a gofal dydd, a safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir. Rôl Arolygiaeth Gofal Cymru yw rheoleiddio, arolygu ac adolygu gwasanaethau gofal plant. Gwelwch yn siŵr eich fod yn gweithio'n unol a fersiwn diweddaraf y safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir o wefan Llywodraeth Cymru neu dynyddiau hyfforddi Coram PACEY Cymru. Bydd angen i chi gadw'ch datganiad o ddiben yn gyfredol gan wneud newidiadau yn ôl yr angen. Bydd angen i chi nodi union sut y byddwch yn bodloni'r rheoliadau. Mae safon un y safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir yn nodi mae gan rhieni i'r holl wybodaeth sydd ei angen arnynt i wneud dewis deallus ynglŷn â'r gwasanaeth gofal plant sydd ei angen arnynt. Mae safon 15 y rheoliadau gwarchod plant a gofal dydd yn nodi rhaid i'r person cofrestredig lunio datganiad ar bapur mewn perthynas â'r gwarchod plant neu'r darpariaeth gofal dydd y mae'r person wedi gofrestru ar ei gyfer. Felly, mae'n bwysig cael y wybodaeth hon i'w rannu gyda rhieni mwyn sicrhau bod eich gwasanaeth yn gallu diwallu ei anghenion. Beth yw y datganiad o ddiben? Mae datganiad o ddiben yn disgrifio pwy ydych chi a'r hyn rydych chi'n ei wneud. Mae datganiad o ddiben yn ddogfen gyfreithiol yn unol â gofynion Arolygiaeth Gofal Cymru, sydd hefyd yn gweithredu fel taflen wybodaeth i rieni, sydd o'i manylion gwasanaeth rydych chi'n ei gynnig. Gall fod yn gyfle i hyrwyddo'ch gwasanaeth i rieni, felly rydyn yn awgrymu eich bod yn ei wneud yn gyfeillgar i rieni, yn ddeniadol ac yn hawdd ei ddarllen. Fodd bynnag, mae'n hanfodol i chi gynnwys yr holl bwyntiau fel i restrir yn safon un, ond chi bu ar dewis o ran trefn a sut rydych chi'n gwneud hyn. Rhaid i'r datganiad o ddiben adlewyrchu'r gwasanaeth rydych chi'n ei ddarparu. Rhaid diweddaru unrhyw newidiadau a bydd angen hysbysu Arolygiaeth Gofal Cymru drwy eich cyfrif ar-lein Arolygiaeth Gofal Cymru. Meddyliwch am yr hyn y mae angen i bobl ei wybod am eich gwasanaeth a pham y dylai rhieni neu ofalwyr eich dewis chi. Oes unrhyw beth penodol neu diddorol rydych chi'n ei gynnig yr hoffech chi i'r rhieni wybod amdano? Gallai fod yn sgil benodol sydd gennych neu hyfforddiant penodol rydych chi wedi cwblhau. Enghraifft, pa gymwysterau a phrofiad sydd gennych? Pa oriau gwasanaeth byddwch chi'n ei gynnig? Ydych chi'n cynnig oriau angymdeithasol? Rydych chi'n hyblyg? A fyddwch chi'n cynnig gofal dros nos? Oes gennych chi ystafell chwarae neu ardd fawr? A fyddwch chi'n tyfu eich llysiau eich hun? Ydych chi'n agos at ysgol neu parc neu goedwig ati? Gwelwch yn siŵr eich fod yn gyfeillgar i rieni, gwybodaeth yn glir ac yn rhyno, fod yn personol, gallech gynnwys eich logo neu defnyddio lliwiau penodol, ei fod yn benodol i Gymru, cynnwys y holl wybodaeth berthnasol am eich lleoliad fel y gall rhieni wneud penderfyniad gwybodus. Mae gan Arolygiaeth Gofal Cymru
a Coram PACEY Cymru, canllawiau ar gael i'ch gefnogi gydag ysgrifennu eich datganiad o ddiben. Mae Arolygiaeth Gofal Cymru yn cynnig templet i'w ddilyn ar ei gwefan. Fodd bynnag, nid oes rhaid i chi ei ddilyn os byddai'n well gennych ei wneud yn fwy gyfeillgar i rieni i hyrwyddo'ch gwasanaeth. Dyma peth o'r wybodaeth y bydd rhaid i chi cynnwys yn eich datganiad o ddiben. Gwybodaeth am y darparwr. Mae Arolygiaeth Gofal Cymru yn argymell eich bod yn cynnwys o leiaf eich enw, eich lleoliad, gall hyn fod yn dref neu pentref, a rhif ffôn cyswllt os nad ydych chi eisiau rhoi eich cyfeiriad llawn. Efallai y byddwch hefyd eisiau cynnwys eich cyfeiriad e-post, ac unrhyw gyfrifon ar y cyfryngau cymdeithasol sy'n gysylltiedig â'ch busnes. Cyfansoddiad eich teulu a p'un yw'r person cofrestredig sef y gwarchodwr plant yn ofalwr maith. Rydym yn awgrymu peidio rhoi oedrannau eich plant gan fydd y rhain wedi dyddio'n fuan. Yn lle, ysgrifennwch flwyddyn ei geni neu syniad bras, enghraifft, yn yr ysgol gyfun, neu wedi gadael adref, neu oedran cyn ysgol. Oes gennych chi unrhyw anifeiliaid anwes neu anifail arall ar yr eiddo? Os oes gennych anifail anwes neu anifeiliaid eraill ar yr eiddo, dylech gofnodi'r manylion. Enghraifft, pa fath o anifail? Bod ei brechiadau yn gyfredol. Ble byddant yn cael eu cadw? Sut fyddwch chi'n sicrhau bod y plant yn cael eu cadw'n ddiogel rhag unrhyw anifeiliaid anwes neu anifail tra byddant yn eich gofal? Rydym yn awgrymu eich bod yn tawelu meddwl rhieni enghraifft, ci cyfeillgar, cyswllt dan oruchwyliaeth bob amser, ac yn cynnwys y bydd gennych ffurflenni caniatâd a gweithdrefnau ar waith ar gyfer cyswllt ag anifeiliaid anwes. Beth yw nodau ac amcanion y gwasanaeth? Rydym yn awgrymu eich bod yn cyflwyno'r hun ac yn cynnwys eich bod yn warchodwr plant cofrestredig sydd yn gweithio o'ch cartref eich hun. Dylech nodi beth yw'ch nodau ac amcanion eich gwasanaeth, a sut rydych chi'n bwriadu eu cyflawni. Enghraifft, cefnogi plant i gyflawni canlyniadau gorau posib trwy ofal, dysgu a chwarae, cefnogi plant i deimlo'n werthfawr, yn ddiogel, yn iach ac yn hyderus. Sicrhau bod ansawdd y gofal rydych chi'n ei gynnig yn gwella'n barhaus a bod lleisiau plant a rieni a'r gofalwyr yn cael eu clywed. Beth yw eich pwyntiau gwerthu unigryw? Meddyliwch am eich pwyntiau gwerthu unigryw. Ydych chi'n siarad iaith arall? Oes gennych chi hyfforddiant arbenigol? Enghraifft, dyslexia, bwydo tiwbiau, adrodd straeon, crefft, garddio neu gweithgareddau awyr agored, coginio neu pobi. Ystyriwch unrhyw beth arall amdanoch chi, eich profiad, eich sgiliau a'ch doniau, eich cartref neu gwasanaeth. Rydych chi'n bwriadu ei gynnig. Y byddai'n rhieni'n ystyried yn atyniad unigryw. Os hoffech chi, gallwch chi ychwanegu lluniau hyd yn oed. Niferoedd, oedran a rhyw. Cynhwyswch y nifer uchelaf o blant yr hoffech ofalu amdanynt a unrhyw un adeg. Ystyriwch eich plant eich hun yn eich cymarebau. Cynhwyswch oedrannau a rhyw y plant y byddwch yn gofalu amdanynt. Ystod yr anghenion. Nodwch fod eich gwasanaeth yn hyrwyddo cydraddoldeb ac amrywiaeth. Disgrifiwch sut y byddwch yn sicrhau bod pob plentyn a teuluoedd yn cael eu trin a pharch. Trafodwch sut y gallwch chi ofalu am plant ag anghenion ychwanegol.
gan gynnwys a oes gennych chi brofiad, neu unrhyw rwystrau penodol, enghraifft, cartref ar 2 lefel gyda llawr o risiau. Disgrifiwch sut y byddwch yn ôl rhan cynnydd plant ac yn ymgynghori a rieni. Meddyliwch am iaith eich lleoliad. Beth fydd iaith cyntaf y lleoliad? Oes gennych chi ail neu drydydd iaith y gallwch chi ei ddefnyddio yn eich lleoliad? Enghraifft, os oes gennych chi'r sgiliau, nodwch mai yn y Saesneg y cynigir eich gwasanaeth, ond byddwch yn cynnwys Cymraeg sylfaenol. Cynnig gweithredol. Nodwch a ydych chi'n darparu'r cynnig gweithredol. Fframaeth yw hyn ar gyfer hyrwyddo'r Gymraeg a chynnig eich gwasanaeth yn ddwyieithog. Bydd angen i chi feddwl am eich oriau agor. Ystyriwch ymrwymiadau teuluol. Efallai bydd angen i chi gynnwys y gair hyblyg. Efallai y byddwch am gynnig nosweithiau hwyr, gofal dros y penwythnos, neu dros wyliau. A fyddwch chi'n cyflogi unrhyw staff? Os ydych chi'n cyflogi staff, dylai'r wybodaeth yn y adran hon fod am unrhyw gynorthwywyr gwarchod plant. Cyfeiriwch at atodiad A, canllawiau ar gyfer cynorthwywyr gwarchod plant. Os yw'n berthnasol, dylech gynnwys manylion am unrhyw gynorthwywyr gwarchod plant, gan gynnwys eu dyletswyddau a'u cyfrifoldebau. Cadarnhau a ydych yn bwriadu darparu lleoliadau ar gyfer unrhyw brentisiaethau, myfyrwyr neu gwirfoddolwyr. Cadarnhau eich bod eich staff yn briodol gymwys a phrofiadol i ofalu am y plant hyd at 12 oed. Cynnwys gwybodaeth am y gymhareb oedolion i blant sy'n berthnasol i'ch gwasanaeth. Pa gyfleusterau sydd gennych chi? Dylech gynnwys y manylion ynghylch sut rydych chi'n defnyddio'ch ystafelloedd, cartref a'r ardd. Dylech hefyd gynnwys cyfleusterau ymolchi a thu bach, lle mae plant yn cysgu, bwyta a chwarae. Pa wasanaethau byddwch chi'n eu cynnig? Cynhwysiwch y wybodaeth am y gwasanaethau sydd ar gael. Enghraifft, a fyddwch chi'n cynnig gofal diwrnod cyfan, cofleidiol, cyn ac ar ôl ysgol, neu yn y gwyliau. Oes unrhyw ysgolion y gallwch chi casglu plant oddi wrthynt? A fyddwch chi'n darparu prydiau? A fyddwch chi'n cynnig neu'n casglu a gollwng plant o cartref? A fyddwch chi'n gweithio oriau anghymdeithasol? A allwch chi fynd â'r plant i glybiau neu weithgareddau? Meddyliwch nawr am y gweithgareddau fydych chi'n ei darparu. Be fyddwch chi'n ei wneud? A fyddwch chi'n mynd allan i'r gymuned? A fydd gennych chi weithgareddau awyr agored? Ystyriwch yr hyn a gynigir yn eich cartref a'r tu allan. Beth sydd yn eich ardal lleol? Grwpiau rieni a babanod, a lleoedd yr hoffech chi ei fynd ac ymweld â nhw. Cofiwch gynnwys gweithgareddau i blant hŷn. Cofiwch gynnwys sut y mae hyn yn ategu at datblygiad plant, a fyddwch chi'n dilyn egwyddorion y cwricwlwm i Gymru. Os yw'n briodol, soniwch am defnyddio TG, ac os oes gennych bolisi a gweithdrefn i gefnogi'r defnydd. Sut olwg fydd ar eich trefn dyddiol? A fydd gennych chi amser penodol i orffwys? Beth fydd eich trefn ar gyfer bilbrydiau a bwyd? Ystyriwch sut y byddwch yn sicrhau bod anghenion pob plentyn yn cael eu diwallu. Enghraifft, cwsg, gorffwys, prydiau bwyd a birbrydiau.
mynd i'r tŷ bach ag ati. Meddyliwch am y gofal yn gyffredinol a rhowch ddisgrifiad o'ch gwasanaeth sy'n cynnwys yr holl elfennau gweithgareddau, gwasanaethau a threfnau sy'n cael eu cynnig. Telerau ac amodau. Yn yr adran hon, mae angen i chi ysgrifennu crynodeb o'ch telerau ac amodau. Gallai hyn gynnwys ffïoedd, trefniadau gwyliau, trefniadau salwch, trefniadau derbyn ac ymgartrefi, a disgrifiad byr o'r contract rhynwch chi ar rieni neu gofalwyr. Esboniwch fod gennych chi ystod o bolisïau, gweithdrefnau a ffurflenni caniatâd, y mae'n bwysig i rieni ei ddarllen a'i deall. Ychwanegwch sut y byddwch yn ei fannu â rhieni. Enghraifft, a fyddwch chi darparu copïau neu ei anfon drwy e-bost. Polisi derbyn. Pa gyfnod ymgartrefi fyddwch chi'n ei gynnig i plant a theuluoedd newydd? Enghraifft, nifer penodol o sesiynau neu dros gyfnod penodol o amser. Nodwch eich bod yn cynnig eich gwasanaeth i bob teulu, am fanylion bellach gweler y polisi derbyn ar wahân. Sut byddwch chi'n ymdrin â chwynion a phryderon? Nodwch fod gennych chi polisi cwynion ar waith. Fodd bynnag rydych yn annog rieni a phlant i drafod unrhyw bryderon gyda chi ac y byddwch yn ceisio ei ddatrys cyn gynted â phosib. Cofiwch gynnwys bod Arolygiaeth Gofal Cymru yn croesawu pryderon, sylwadau a chamolaethau rhieni, ond ymmethu'n gyfreithiol ac ymchwilio i gwynion unigol i datrys angytundebau rhyngwch chi a'r rhieni. Bydd angen i chi ychwanegu manylion cyswllt Arolygiaeth Gofal Cymru. Meddyliwch am eich gweithdrefnau argyfwng. Pwy yw eich cymhorthydd cyntaf cymwysiedig? Mae'n debyg mai chi fydd hyn. Trafodwch unrhyw weithgareddau lle rydych chi wedi asesu'r risg a'ch polisi. Cynhwysiwch rhifau ffôn cyswllt mewn argyfwng. Cynhwysiwch wybodaeth ar ofalwyr neu gyswllt wrth gefn. Rhaid iddo fod yn oedolyn cyfrifol a allech cyrraedd os bydd argyfwng. Gall fod gennych mwy nag un. Arolygiaeth Gofal Cymru. Cynhwysiwch y bydd eich datganiad o ddiben yn cael ei ddiweddaru a'i adolygu'n reolaidd fel bo'n briodol. Dylech gynnwys llebwn ymarferol, byddwn nhw'n rhoi gwybod i Arolygiaeth Gofal Cymru am unrhyw ddiwygiad o leiaf 28 diwrnod cyn iddo ddod i rym. Dyma rai enghreifftiau o pan fydde angen i chi ddiweddaru datganiad o ddiben a rhoi gwybod i Arolygiaeth Gofal Cymru 28 diwrnod cyn iddynt digwydd. Anifail anwes newydd, ystafell newydd, symud tŷ, newid oriau, neu os ydych chi'n newid unrhyw fanylion o'ch datganiad o ddiben, heb roi gwybod i Arolygiaeth Gofal Cymru, byddech chi'n torri'r rheoliadau. Cymarebau gwarchodwr plant. Wrth benderfynu ar nifer y plant y bydd gwarchodwyr plant yn cynnig gofal iddynt, anghenion gofal a lles y plant yw brif ystyriaeth. Fel y famlinellir yn safon 4 o safonau gofynol cenedlaethol, diwallu anghenion unigol. Byddwch wedi ystyrio i ofalu am blant o enedigaeth i 17 oed. Mae cymarebau yn cynnwys eich blant eich hun ac unrhyw blant rydych yn ei gyfrifol amdanynt, enghraifft, llys blant. Y nifer fwyaf o blant y caiff gwarchodwyr plant ofalu amdanynt yw 10 o blant hyd at 12 oed. O'r 10 plentyn hynny, dim mwy na 6 o dan 8 oed. O'r 6 plentyn hynny,
dim mwy na 4 o dan 5 oed. O'r 4 plentyn hynny, dim mwy na 3 o dan 2 oed. O'r 3 plentyn hynny, fel feol, ni chaiff mwy na 2 fod o dan 18 mis oed. Gall Arolygiaeth Gofal Cymru cytuno ar eithriad yn achos efeilliaid neu dripledu. Ar gyfer unrhyw gefnogaeth neu wybodaeth ychwanegol, cysylltwch â Coram PACEY Cymru.